Horas madihita saluhutna. Nani haholongan ni roha. Manang di dia pehita maringana. Mandok moliate hita tu debata. Siala pasu-pasu. Nang dilehan tu ganuk hita. Ro di sadarion. Nang songoni mandok moliate hita. Di aka na po ni Tuhan. Nang paradehon tiki. Nalaho pasahaton. Persyajaran di tikion. Horas tu amang pandita. Horas. Horas. Puji Tuhan. Seanggiat ma persajaran nalaho persyajarata di Advent Batak Ministrion boy gabe sada bohal di hakristenata jala pagarahon haporsyata tu debata. Uluan ni persajarata persyajaran patoluhon ima hasoloan ni debata. Taparade ma tikita tabege ma ayat siapilon na pinarade jala na jinaha ni amang pandita hutasoit. Ayat siapilot dihita di tikion ima di sepanya tolu ayat 17. Songono ma hatani debatadi do. Ai jahuba debatamdo di tonga-tongami. Ulu balang silehot tua do ibana. Marlas ni roha situtu ibana midaho. Hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana. Marulup-ulup ibana mardongan puji-pujian midaho. Songoni masahna. Martangyang mahita tangyang pamuhay. Ale amanami na di banua ginjang. Puji-pujian hasangapon madiho ale Tuhan. Dison nuaing mersiajar dohami. Sian persyajaran sekolah sahabat nami. Urupi hami. Marhite tondi parbadia. Aka namposom napotorakon persyajaran sekolah sahabat. Napatuluhon. Say anggiat ma. Marhite channel Advent Batak Ministrion. Gabi godang halak. Mangatusi hatam na bariat. Gabi pasu-pasu di mai tuganuk akka jolma na manoton ma YouTube channelon. Pasu-pasu amang pandita sianipar. Pasu-pasu amang pandita purba. Pasu-pasu amang pandita hutasoit. Pasu-pasu nang pe naposom pandita si manungkarit. Hupangi dohami ma sesama dosa nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhita salutna amang dainang, noaing marsyajar mahita, persyajaran patuluhon, di hari Minggu. Adong suku-sukun tu amang pandita hutasoit. Suku-sukuna songon tu amang pandita. Di bagasan Bibel, Lukas 15 ayat 10 sada, 132. Didok songono namung pandita. Ahado na pinasahat ni parumpamaan anak namago. Taringot ni asi ni roha dohot holong ni debata. Oda dia do na pinasahat na tu nasida
namian si Bagas songon anak siakangan. Pasak matu amang pandita putasoi. Mau lihat ma amang pandita Yesi Manukalit nama bae sada suku-suku. Ahado songon parsejaran sian anak nalilui manang parupamaan. Jadi atar dia do rupani nagabe si guru honotta si peokotta di mulutta ima natar surat do di Pesalmen 86 ayat 15. Sono ma didok. Ala yang goho ale Tuhan debata para siroha jala perdenggan bahasa doho labba terimas jala para siroha dohot parhasitongan goda. Di perumpamaan nalibain na di parsejarah tahun ima ianakon na mangido arta tunatorasna perbagianan manang arta warisan inna tapi ianakon na siakangan kok doi banang di jabuni damang dan mangido perbagianan si nomor 2 do lahi-lahiyon di jalo ma perbagianan na orhak may mana tunadaw dipacuar sair hom masude arta perbagianani tung marsai mara may mana di parnguluon porsuk jala bernit manang renge di taot di perdangolan di nadaw ibana taripar tuluak nadaw alai ahmana masa di nguluna dung sude artanai nani leon ni among nai gabe sumol sol bagi maibana alana dang dapok mangap bebana pola do di bereng pinahallogu mangan siap palakka di jab tung macai tahu dilala apa ibana rahim dan mernamangan marpikir maibana di dok rohan mulak mau ba tujabuni damang manang nagabe hatu ba audisi butong-butong ang mau mangan tarin na marupani molo songon bahasa panilayak dung mula ibana siya na daw dung dibereng damong naon ato anak Asia anak nalilui pola do di ketik-ketibana marlujung manomunomu madapoton anak nalilui jala diumma di haul ya sadalas niroha pola do nasida marpesta ribain alanga mulak be anak kuna matei mulak mangulu muse ninna damangi apa yang go anak siakangan ay bahasa gabi di pesta au karejo di julum doau anak ni biru-biru marang anak ni habing dah harung disikit to dia berpesta-pesta seherarok pangiburu ruhan alai maridok amanai ong ngali luong ngamation mulak mangulu musini tung holong ni sada ama tu anak konna tung bohape anak konna jukat manang jahat alai molorodo mana manopoti dosa manopoti hasalanna di jakon amanai do persejarah dihita nabu ita guruhon nunga hujahahon nakaning ima debata tuhatai parhasitongan godang jalaguk asiniroha para siroha itu marsilok pigat dado anggo holong ni debata tu kita yaitu peraranin nado satta
Ya tumpe pangalahotai jahat alai moloro kita buba manopoti dosa, manopoti salah, dan bediulah hubyak kanajat di jakot debataro. Di pio do kita musim, naga bisa ada keluarga dohot debat. Jadi om baru pani, jadi kita sedelah niro kano om, ya tumpe nggak salah kita nasalau, alai Roma kita musim marsum batu kap tujulu ni debatang. Tugon na do kita, jala bainon na do kita abit nasaksak di sude pangalahot ta pauba nagabe songon pangalahon ni Jumat pardenggam basay parholong do de bata lebat do tarimas ilio do tu hitam alay nasa naso olo be nung lilu dang olo mulat ngadi boto sa luhukna ang holong ni de bata alay ditudal hon dang manaili mulak kuarupan ni de bata ang goya guar posang. Jadi persejarah tu kita apalagi hari Minggu ima mengodolkan sada hulong ni debata tu sadok akka jolma perdosa naolo manopoti dosa na hasalan. Jadi songoni mamang pendeta nami nabuhe hatorangan kualu si saudi mardongan mau lihat. Mauliate dia mang padita emutasoit nu patorakon jala tung takas song dia balgani holong ni debata tu manusia tu jolma naro manopoti dosana nang songani suku-suku tamang padita sani parsatikion de bagasa Bibel lamang Efesus 5 ayat 25 rodi 20 lalu ahado na nidok ni ayatod disi dopa ni ragam ni holong jala na ikod do ngolu honotta boy amang padita sani parpatorakon mardongan moliate Mauliate mardongan sangap hupasahatu amang padita purba nakpasatu sara suku-sukun na naik siri mangata jala sirang rangata di bahasa partikiano songo di suku-suku nama padita purba kano do ni ayat Efes 5 ayat 25 rodi 20 lalu do pak ragam ni holong naja holong jala ikut do nguluhunotta. Jadi songo dia do ragam ni holong na jala ikut nguluhunotta. Holong na lapatan na holong debata mangihuton Efesus bidu 5 ayat 25 ayat 20 lalu. Di uluan di persyarat tadi hari sini dok songono. Marulopolop mardongan lasni roha. Marulopolop mardongan lasni roha. Jadi dang harimangan hitai argado saluhutna jolmai di jolo ni debat. Ada karima kita. Molo tarajumi do salustong na tung masih argado jolmai. Dia di jolo ni debata. Di doko songonon. Ido dalanna ibana mariaria nang holan alani sada toddi nama jakon halon. Sada toddi. Sada halat nama jakon. Mariaria do anggo todina nama jakon haloni. Jadi luar biasa holong gede bata. Ya. Di dokon sonon di songo dia do ayat sepania ayat bidu patulun ayat 10 patorakon parupaman anak namago nak kening nunga di patorang jala takas jala lehet di patorang amang padita tasoit taringo ni anak siapulan namagoi nak songo ni madang mago anggo di parnidan anak siakangani alai hahanai mago do sia julo de bata along ungut-ungut di mana dang marus roha dinamula anggina naung mahate siap panguluon mangula tujuan yang mana dang dohoti mana makalasong na takas tapaya inti nakingani anggo ne patorang ni amat tapadita utasoid alai do kosongonon tari ingot di jolo mana mago di purtibo harus asitongna argado ibe debata molo tajaha sepania tolu asa pulipitu ai jahoba debatam do di tongah-tongah nami ulu balang sileo tua do ibana marlasiroha situ do ibana midaho hohom ibana di bagasan haulongan di rohana marulopolo
ibana mardongan puji-pujian midaho. Loko merasa studo rohani de bata mida kita. Ya. Jala de kemerlo-polo do imana mardonga puji-pujian mida kita. Ahar lapatan na ulupolopon. Hata olop-olop do lasiroha di bagasan ayat sepania tulis 17 idoko do na manggobarhon las ni roha di bata di bangso na tubus nai. Jadi manggobarhon las ni roha di bata di bangso na ditubus nai. Sahira na sarong behata na asing na sumikop siyani na laho manggobarhon hinabalgan la si rohani di bata dina sadari dina mulak siap perjalanan na ia nakunai marhite hamubau. Mas ibal guys tu merlup-lup dan arong behata na sumikop siyani omo batudon holong ngere bata tuwaka jolmai na pemagoy mana alayang gomula di hamubau merlup-lup dotot di bata majak koni mana. Di bagasan Yesaya 42 opat 20 dang begoara ni halak ho na tinadikon. Dang goara ni halak na tinadikon. Jala dang be dohonon na tutanom halongonan. Ay goaran na maho hasoloan ni rohakku do ibana jala tanom na umarharajaw do diho. Ay lomodo rohani Jehovah midaho jala marharajaon ditanomi. Jadi lasruani itu sangat luar biasa. Hasoloman ni rohatku do ibana na Jehovah. Aharu hatani hasoloanon. Songon dulu persejarah tadi berseminggun. Hata hasoloanon, hagiut ni roha, dikot ni roha, na jumolo, jala, na buha baju, ini baki jorma kanak na syakangan, guarna hasoloan. Sila si roha, adong baga-baga, adong sakap, awak siol ni roha, mabuan na katua, molidokon hasuluan. Jadi hasuluan ni batado kita di ibana alamula kita lasiruhan bata hasuluan ni rohakku do ibana. Jadi molidokon di batado kita hasuluan ni rohakku do padita sani paro padita seto padita semenukal patu berubah mertua kita ala de batado si do tuai na madokon ditatap de batado kita sekabangsana. Ngolo mangihut Yesaya 42 ayat 4 bangsa na dibata di guari di bagasan bahasa Heber Hetzibah lapatan na disi hasoloan ni rohakku jala tanoi di guari beule lapatan na marharajaan. Jadi luar biasa hasoloan ni rohakku. Jadi yang disuruh marhagiut ni roha dia kasih panganon tung masai maulpe tong do jarahan na asa dapot asa didai. Jadi semua ini bata irok na surahku arong do arok ni rohana. Arong do sir rohana na sakita. Ala irok kita sulan arong do sir rohana na naksi patupota. Asa bui kita di guari asoluanna. Jadi rok sono. Bas songoni masuku-sukuta. Irok kita sulan ni rohana kita. Bas songoni. Odot tong nagabis bui si peokota. Ay lomodo rohani Jehovah mida kita atau midaho jala makarajau ditanami. Jadi moloromodo rohani de bata midau jala ditano na dipadiri tuau di siau jongjong di siau mangolu marharajau ma de bata ditanoki jala tarpasu-pasu mau songo bangsa Israel na julu di pasu-pasu di tanah Kanaan. Luar biasa. Jadi molo do asulur hakta jala tano dari padiri itu hita jongjong metasi mangulu metasi mula-ula metadisi di pasu-pasu de bata mahita mul marajani mana disi ala imana do nama dongani jala mas-mas kita. Jadi do kosongnon. Ripunan nila sirwani Jehovah dibunihol lao ari perengganan. Dibunihol lao ari perengganan. Songor sahalak ama nama lasiroha dihamumula ni anak na namagoy. Nah kini patorang ni amang kutap perita tesoit. So ini malah sirohana. Pola do diseat dokbu nang akka biru-biru dak sude akka sibainon na dapat olah sirohana. Ilihat do titit tangan na, dilihat do ulos na, dilihat do baju na. Idok kosongonon halalas ni rohani amai
dinamula anak na namagoi. Jadi songonod do sada hala ama na marasiroha dia mulat ni anak na namagoi. Jadi molohita nung do ketinggalo kita ali do kesono dak tinggalo nukko biho haslo marhaku na maho jala tanom hukuarima nagabe marharajaan jala mangulu maho di bagasa dami. Suku-suku ni amak padita purba nakinga taringot ni Efesus 5 ayat 25-20 dopak ragam ni holong jelomai na ikko singolu honotta. Harus sebetulnya ala yang lokot debata hasuluan ni rohak kudoho adong do na pinangido ne aropa ni roh ni bata. Sihon ni debata na naik si benot tadi parangulota nagabe dalan palasor rohana asa mertua imana midahita na hinaholongan na. Idok masuk di Efesus pasal 5:25. Hamu akabawa. Haholongi hamu ma pardi hutamuna. Ahado pardi hutaon. Parni jabu ala pada umumna najolo di pahuta dogori tuhuta ni bawa. Jadi pardi huta. Odo mungkin kata-kata hatan asik siya pardi huta parsinoduk. Parsinoduk manang parni jabu. Haholongi muma manang donga saripe. Haholongi hamuma donga saripe muna, pardi hutang muna, parsinoduk muna, parnijabu muna. Songot Kristus makaholongi huriai jalileho do dirina humok kopsa. Jadi molamai ikut do makokop ripena mana pardi hutana, mana parnijabuna, mana parsinodukna. Songot Kristus makokop. Asa di perbadia dung diasi nasida marhite na madidihon aik di bagasan hatai. Jala sangabdo di padiri ibana huriai. Somar lidang, somar haliking, manak somar huranga dia pe. Asa badia tahe jala so hasurahan nasida. Idok masong dia 20 lalu. Songonido patuk haholongan ni akka bawai pardi hutana be. Songo daging sendiri na makaholongi pardi hutana. Dirina do na makaholongi anggo ni haholongan nasida. Pardi jabuna. Jadi nama kaholongi diri nado mulai halongi pardi hutan. Jadi molo do bawai makaholongi pardi hutana songni makris makaholongi hitana mangul di pertubion. Jala molot ayah bayi makaholongi pardi hutana songni matom Kristus makaholongi hita. Jala makaholongi pardi hutana makaholongi dari sadiri doi. Jala makaholongi hadirionna. Jadi bohar du nakinganon suku-suku ni ama padita purba. Duk tabereng do lasni rohani ama idokon hodo hasoloakku jala marharajau maritanong jala pas-pasokku maho das marohakku songo sada ama na marasiroha di hamungulat ni anak namagui. Jibahar ita selutna taholongi maribata sian nasa gugutta sian nasa pikirata nasa sian rohatta. Asa song ni mana makaholongi pardi huta song pakrohuta song Kris makaholongi riwasna na makaholita na pinaluana jala makokopita molo do hita mabata jalo tatadda holongi debata taha holongi matutu anggo debata di bagasan ngolutta alana haholongan ni bawa tudonga pardi hutana tudoson debatana makaholongi huriai na bangso na pinaluana jana kokna. Jadi baru tu suku-sukunon cuma sebagas dong. Tapatu holong tu debata di bahasa pernguluatta. Molo tatadda de holongi martua mahalat nang marnida jalan manada nang madai asia siruan debata parnarihon di debata sunguluna jala jongjong mahimana gabe sada jolma na ihas na patuduhon holok tu debata na palasor debata marida pikiran nang diaka perdalanan nang diaka panguluan. Jadi do nihita ragam holong na jala ikko singolunot tay panguluatta taholongi madebata naung parjolo makka holongita. Omma amak perita purba nawi pasahat taringot na mangarang-rangi suku-suku muna mararate mardongan sangat sidok boti mahami. Suku-sukun tu amang pandita di hari Silasa, suku-sukun na songono namang pandita, pangarapan dia do natarlehan ninihata na sumurung on diho. Manang dihita,
tarlumimobi di nasotu tuhita pangujunani kupasama tu amang pandita purba mardongan molete. Maliate di suku-suku ni pangarapat dia do na tarlehon ni hata na sumurungod diho tarlumobi di nasotuho pangujunan. Maliate di hatorangan ng pinasa ni amang pandita siya ni panakingan tutu song di balgan ni holong ni debata ni patorang ni amang pandita hutasoit. Ale di baga sa tikyon ipangido tuhita alang ataboto song dia holong ni debata tuhita song dia balgan ni holong debata songon anak na lidui dinamula kimana mandoh podosa na tol ijak ko bapana song lima debata tuhita di satikyon ipangiro do tong tuhita dina holongan ni debata tuhita hasoloan ni debata tuhita ikotong tuhita bolong adi holongi debata hita ta holongi matong debata wah do tutu carana on dia do benotta maka sonakko Jahoba. Sonarta pasajari masong dia do pasonakko Jahoba. So dia do Jahoba isa diri gabi marlas ni roha. Bado neng tutuate. Alana song non. Dia do dalan na jolma mabahe Jahoba gabi marlas ni roha. Tarluwobi di namarningot di do sakta. Mol taingo di pasajar sinakin ng pinatorang niya mang pandita utasoy do pandita siya ni par. Tarbahan ni jolma do marlas ni roha Jahoba. Ala Jahoba makaholongi manusia marhite manatap diakan nariko dinasida. Tudus may songon sahala jolma na holong rohana do pak sahala jolma jala disarihod do akka nariko na. So kita tutu alahyado na po suhita adorang somarhaso hotad do pehita adong bedok mulis tilena batak halet mulosonari pacarin na kan tiki pedilehan mangalang mipe malang bakso pedilean akan nariko na bahama akan marholong niro apalagi tu hita sonari akan ngarong be akan paripet te jabu panli jabu jadi mulu nga tu panli jabu so dipangiro pehulala manuhul baju na manor makeup na ilet doi dia akan nariko na so ni maholong ni debata tu hita dison jadi mulu na holong rohani debata tu hita malas ni roha di mana tu hita buhado hita pasonakon debata. Di sondokon dang las rohani Jahoba bina dibahe bangso na di ari na sida mangulahon najat tutu sitong di poda sa 5 walu do sirokon mabodahon marbias-bias do rohani Jahoba mida pelean do dalan ni parjahan. Marbias-bias do na rohani Jahoba marnida akka jo dalan ni kaparjahan. Gitu sunari sono do bahasana tangiang ni hala partigor lomo ni rohana jala di haholongi rohana do manang ise na mariakkon hati goran na ban sonang rohani debata maka sonakkon rohani debata alanga di haholongi debata hita tudoson naking ibay so parumpamani anak na hilangi na magui na mula kito amana tuhita sonari taulahum manatigor. Jalalasir do rohani bata manangiot tangyang ni halak patigor. Iso mo sa idok ko manghiton pasalmen 146 walu Jahoba makaholongi akka patigor. Ay di haholongi debatado las rohana mangalehon. Iso mo sa idok kon Jahoba makaholongi ganu jolma. Alay asa dengan ayatollah pasahaton do nasikop dibahini di bagasa lapatan ni nasumurung disi madok iya Jahoba makolongi halak partigor dot las rohana mangaleon ahana taida di bagasa poda 15 yolo patuduo tuhita dia haholongi Jahoba nasida dohot na asing na lapatan na marlas niroha dohot nasida anong di hari Kamis andong lobi takasan dong pasatan dong song dia do hita tutu na mabelas rohani debata molo nakingan paripena makolongi paripena tudos so dili na sa dili do krakingan di parsejaran ari kami sanong lobi takkas anong patorangan nongan di dia do tutuhita na makoholongi dong at tajolma alay song suku-suku ni nakingan pangaropa dia do natarlehon ni hata surungod di ho talumobi di na sotuho pangujunan hita
Mol pangujuna pero tu hita saunarna satikosna dang nagabe dong alasata oh Tuhan ampuni mau dang tarjuak ku Tuhan pangujuna non ala narodo pangujuna tuau nang sorope tu hita pangujunan sada pangaropan songoni jono menna sol hotiedo holong ni banua gijang tu hitaon balga hiedo holong ni bata tu hitaon dang patut hita sala jolma madokon manang na dang boy maben na tigor na sitong jalan abonat tu debata. Dadong alasata satu satikyon asa mangulahon najat tita. Paso-paso dilehan. Hahi paso dilia. Sudido dilia tu ita. Jadi dadong be alasata na mangulahon najat di baga satikyon. Jadi pangaropa dia do pangaropa meta ena jono do debata tu hita. Jadi no pola mabiar hita di nama hua pe panangulot tau nang mabiar hita. Sa itong mahita marsi hohot di hapon serta ena jono do debata kumokot pita hasoloan ni debata do hita ha holongan ni debata do hita bos marohatta taulah man hatikos maradopot dongat tajalma talumobi maradopot debata so ni ma sadawati kamang padita simanukali taringot di suku-suku ni amang padita mardonga maliate Mau lihat godang tu amang pandita purba na mengalusi dohon pat manorakon parsejarata di Silasa. Nuaing pasama tu amang pandita kuta sohit adong suku-suku di Rebo, sangonan suku-suku namang pandita buasa ma barita di Kristus nagabe sitidangi di hita di Banua Ginjang tung pasonakon roha. Upasama tu amang pandita aim sohit mardongan moleate. Mau lihat tema amang pandita nami, pandita Yesi Manukalit di suku-suku munai. Buah sama barita di Kristus nagabe sitidangi di hita di Banua Gijang tung paconak koroha di dokon tung paconak koroha. Jadi adorak sohualusi di ayat siapilon manangna di ayat Heber on sada suku-suku non tung macai lehat tian ya karena bahasa gebelas niroha ala Yesus panidangi di hita ado lapatan na panidangi mangaladeni mangaradi marhubas tuhita luar biasa dodah jadi tung macelas doro hatta di sini ala Yesus panidangi di hita laos dilem muse uba tuhita labana jadi labana ommai di Heber 10 sada di ayat onom alai yang goso marhapur siaun dan terbain halomoan ai halak nama dapat to debata ikut dihapor siai adong debata laos ibana do sileon uba tuakka nama jalahi iban adong uba tuakka nama jalahi Tuhan nama jalahi debata tung maceta bodo uba dah aha ubana ima angunduan seliling-liling batung macelas marohat tada mana belas rohatta molo di hapur tibiono moladong noaing hure tatta tapakke ma hure taon marhubas di hurian itu hatta adong muse getepta mabelas doro hai oi tapakke muse marhubas di ulaon ni depat adong parabitota pahiatta adong sopo-sopota meloroda rolas niari di sihita marlingkong onak kama baci paslas niro hado sugio ali arong do pelas niro hano bulus yani nani leon ni debata tu hita ima hanguluan seliling-liling dilihat Tuhan do itu hita ale molo parsejarata anon husuk namang pandita purba songo dia mahita mabelas rohani debata
Sonari hung nga dilihat di batatu ita las ni roha. Tinggal majak kon nama ita. Di do nakaning dison. Laos ibana do si leon upa. Tuaka nama majak kon ibana. Itu dah. Jadi di persejarah tung masai dalpak di dok. Ahama buktina na dilihat di bataku batu ita. Di persejarah tak ari rebo. Di baga-bagahot debatado asini rohana tu jolma. Adorang sorodo pe jolma itu ibana. Ima. Sorodo pe jolma itu ibana. Nga di basa-basahon asini roha. Adorang sotahatahon manang dang dia dope natabahin. Nunga roja hoba mengalului hita. Jala mangalehot tu hita. Partikian nama jakon manang nama nadikon holong nai songon nani dokna di bagasan Rom 5 dohot walu di papatar do holong ni rohanai di hita uju pardosa dope hita ai di sido mate Kristus umokok pita tabunai ayatonate suarong dope tanda nataula. Suarong dope natabain. Tapi dosa dope hita. Nunga di papatar di bata holong natu. Asa gabe pita hita dia dopan. Ai pola doninna mate Kristus umok pita. Nah, mate Kristus umok pita ditubus hita. Kita jolma pardosa, asal nang mago hita, beliau muse upa tu hita, ima tupal hanguluban. Panguluro di seleleng-leleng. On debata pasona kok kita. Sonari Mohama, hita pasona kok debat. Memuji Tuhan. Mana tu gogot tak. Sonari suku-suku majahubain, tu amang pandita purba. Di persejaran hari Kamis. Ahado lapatan nipati. Lau makkaholongi. Donga jolma. Doso dirim. Imana tersurat di Tolu Musa. Sapulsia doho seplalui. Ayat seplalu. Dohot di Matius 22 ayat tulpulsia. Dohot uhum sere. Lau mangulahon tuhalak. Songon na pinangido ni roham. Si baenon ni halak tuho, boy do dia lusi amang purba sao te kate, suku no. Nak pegajak suku non, boy ma di bayan amang oti. Mau lihat ya mang mardongan polong. Mau lihat di suku-suku ni, taringot ni makaholongi donga jolma. Di son pasejaraton diturun ni halinu dengan bahasa dohot pangodian ni debata dia halomo debatado pajakono na dengan nang menet situtu i maradop pon holong na marhite ibana na hola sa sade na patos ya holongan jala hosana sa dili na so marlauk dosai. Jadi di sandokon molo tapak sejari bahadu tutu mabain mabain holong kurung at tajolma memang molo do tahatay do ma talingot di holong terlumubi makaholongi dong at tajolma adong dosa ada cerita memang molo song di kita nami on molo ditalingoti makaholongi dong at jolma malarong siya longam mudua lihat longam musada bodo aledak kola ni jolma ise do natulumo bi jolmon nama basisogo pe nama benaci ro hape do ngajolma do bahado be nama kolongi i baik ko song pasejarat tanong dalewat mak di minggu nong lewat molo ngaditobus debatado do satta dia holongi debatado do satta di blok ko do satte sudah makite mudarna ikotong ma benota songoni jolma dang na jolit ko burjujol mesa ta holongi
dang na ikko jolma benda dingga jolma itu hita sata taholongi letong mata holongi di pasajaran ton di pasajaran hari Kamis dang margogen na arong ma salak ama lapabalo siboli sina magopodo idao disi pangaropan na alay Roma Jesus jala didok matu amani danaki na margogodo na porsiay patupahon sa luhuna jala amani amanda danaki hu tumatangis medokon na porsiado urupi mau na hurang porsiaon idama didok Jesus tujolme Roma hotu au molodung tubuh haporsiamu akub ni di jauh hoddo urupi mau hurang na porsion na sikop di hadapan alai angko na marhaporsion dang tarbahen halo moan ni debata Heber 10 ayat 6 alai tahedi jakko Jesus do haporsion na met situtu mardongan haporsion di ba ini tahyutto mapoda ni apostol Paulus halo moan ni rohana gabet taharikoton jala ikot tapangido tu debata lau pabon halomoan ni rohatta asadohot lau makarikoton na duminggan dia kanasida na taholongi jala pariakon holong tai sahat rodi akka na asing sono pa satu ita di Roma 12 ayat 10 rodi 10 ingot hamuma holong ni roha sama dengan Kristen marsijoloa mahamu marsi pasangapan unang sumur ringgas ni rohamuna partod dinagirgil mahamu oleh hamu matuhatay marlas ni rohama hamu makirim marbenget ni roha di haporsuhon jugulhon hamuma martangiang atoy hamuma nahasea di akka nabadia harikoton hamuma partamueon Omma poda taringo nina ben holong. Iko di hari koton jala iko tondo masya holong kita tujolma tajugul homma tangiang mana miakkon akarong at tajolma mana miakkon mahabenge to di rohani hapursiaon bahkan isodok atoy hauma nahasea di akan nabadia. Asabuhi ta memang ido itala Kristen on unang mahita niyan hola di hata. Molong ata hilala holong ni debata di baga sa pangulota basenggi amanya setong mahita niyan maparnguluhon holong na sa debata makaholong idong at jolma dang na holan na makaholong ihita ali isepe jolma nadong di hutatta nadong di sapingta senggi amahita buitong holong maksi haholongan alaido na boy pasunak korohan ni debata nasong na persejarat namin gunalali dokon taringot di holong ikon na taholong ido dong at jolma tudo sodilita taholong ide bata ido naman kriptopatik isi yang gia mahita boy tutu so dia be parngulota boy ita makaholongi debata mardonga moliate song nima sautik pasejaran na boy hupasahat udut ni tabege mas song ripunan na pinasahat ni amang padita sianipar pasatami amang padita sianipar Mulai tema di salhutna dia kana poson debata amak padita soid amak padita purba nasmani amak padita ies manukali nau mangarang-rangi selalu persejarata di bagasa menggon bahwa hita adiriota garuk marsarasada seruan di debata do hita sonari ripunan ni persejarata marsak do Tuhani molo bangsonai mangaleai diri sendiri marsak do Tuhani molo akka bangsonai mangaleai diri sendiri jujur di mangaleai diri sendiri ngadi tugu tu talaga alai salau tu ta ngai tugu tu halalugu salau tu talaga alai do kodo semono marsak go Tuhani molo akka jolmai mangaleai diri sendiri dihalunguton ibanado akka bangsana pilit nai pajong joko diri nasida sangat di atas hasangapon nanong rehot tuhita garut marsara. Jadi dihalunguton debatado masing-masing kita manang ganuk marsara hita akka naung pinilit na
asa pajong jokkon dihadiriot tahita sangap di atas hasangapon ng lehon ni debata tuhita gan marsasaga. Jala iko jujungot taro hasangapon na dilehon ni debata tuhita hasangima hasangapon. Jadi pola dohita digwari hasoluan ni debata umma sangap di pasangap debata hita digwari hita hasoluan ni debata. Alay arong do Jenny Jolma na mangulis yang anon. Ahamay. Molo Jolmai ditogo tu halalungu selaro tu talaga. Molo ditogo tu asangapon say haleaut do dipikiri didalani nang diakka di permuluhon. Alay yang gohita na porseto debata las do rohana di hamamulakta songo namay makalason hamumulat ni anak namagoy dihalas na tuhita gan bersada-sada jala dipasangap dohita jala tajujung mahasangaponi alay dot dohita digwari hasuluan ni debata aholongan ni Jehovah dohita ala ditongos do anak na nasadai ima na mangulahon ulaw na masayarga lau paluahok kita dihalungut to debatado na lau pajongjongon na hita dihalungut to debatado na lau pajongjongon na hita jala dihalumohon debatado hita akka naruminggan di adopanna asa tarpasangap hita guarna jadi pulang sanay asa buit tapos susurba sa karuhatta jala dihalumohon debatado molo hita akka naruminggan di adopanna jarak tarpasangap hita gowarnay. Sayanggia matal tutu saluhut na parnguluon na tutu na tubu siya bagas roha. Ima na pinatupa ni roha rabdo Kristus. Jara sa tulok mahitadisi. Suatonon na madirina tu bagas sa pikiratta. Dohot tu sakak mi rohatta. Asa di na di tayhutta ni bana. Di papita marohatta. Di pay baru mapikiratta. Di pay baru matodita. Jala di pay baru mana parngulota asa boy hita halo hasoloan ni debata di bagasa parngulota di namaniti hita ari ganup ari tau gap taon diakka pargulup mini parngulota oma amang padita nabu pasahat hripunan ni persajaratta mauleate mardongan sangap Mauliate godang tu amang pandita sianipar na membahen rimpunan parsiajaran patuluhon di sadarion. Noaing tapangidoma hadaden ni amang pandita purba na membahen tangiang panipuli. Matang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata nami, madok mulai kami Tuhan, ala dingkan di basam, na mangiling kami Tuhan, na ngale partikian na lehet Tuhan di bagas sa tikion, di nama siajar kami, mengarang-rang kami Tuhan, persiajaran sekolah sabat, persiajaran patuluhon. Sanggi ma Tuhan, marhita persiajaranon, kami napatupahon, lamgilgil haporsion nami, nang song ini Tuhan, no begisa, hatan debata, marhita persiajaranon, buat hal lam garah haporsion na, tugu haporsiat Tuhan, dinapaimaon halorom lapa dua halion. Pas-pasu amang padita utasoit, amang padita, sianipar, langsung ni amang padita semanukalit, sanggi ama Tuhan, salam di pasu-pasu di sudi parkarejuan terlumobi Tuhan di namang ulahon tohonan nang nijalon na sida Tuhan. Upasat kami tangyang nama Tuhan marite guan na amunong mati humukop kami. Amen. Mauliate ma upasat kami tu amang pandita purba nuaing paradehon tangiang panupuli. Sungsongan itu amang pandita sianipar, amang pandita purba, amang pandita usasoit, nuaing paradehon persejaran sekolah sabat, de patama mamasu-masu hita saluhutna. Tarlimi mobi tu damang dainang, na setotong manghiuton, jala membagihon persejaran sekolah sabaton. Sayang giat ma di dia pehita maringanan seanggiat matotong diramoti di bata
Jalaboy marhite persejaran pangarahon haporsetta laho mangaradehon manomu nomu haroni Tuhan Yesus napadua halihon. Kami sian Advent Batak Ministry mandok tu hita saluhutna. Horas. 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 Oras mato dibandingin, firma to dimatu.